Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. 5 tarík mac 2019, mongolbaror hóbor. Añí mastor Nurul Kodor, Voice of Rohingyar midiyar torfóttun aijjar hóboror surki. Rohingya musolman ókkolore Arkan state or mazé safe zone loiyóre wafes loi za foribó en hoiyóre Cinar hókumotor torfóttu hoiyé hoiyóre Bangladecor 24.com news or mazé leikké dé hóbor yían gollot en hoiyóre Bormar decót asé dé Cainar embassador e inkar goijjé. Bormar decór 2008or kanunoré bodolibar babote zaga bo zagar mazé pablik ókkole horotal gorér. Rohingya musolman ókkolore Bacen cóoror mazé loizaibólla buliyóre Epril macor lóti cúru goríyóre ham goríbou en hoiyóre Bangladecór hókumotor torfóttun elan goijjé. Bormar decór mazé 10 biliyon WY nicár tablet fulice dóijje. Rohingyar mamlare ICC kuthor mazé hámaha tulíbolla buliyóre OIC r mitinor mazé fáisala goijjé. Hóboror tofsil. Bangladesh 24.com or midiyar torfóttun Marcor 3 taríkor mazé Rohingya musolman ókkolore Arkan state or mazé safe zone loiyóre wafes loi za foribó en hoiyóre Cinar hókumotor torfóttun boyan goijjé hoiyóre hóbor nelaiyé dé yían gollot en hoiyóre Bormar decór mazé asé dé Cainar embassador or ofisottun gotá háilla inkar goijjé. Cinar embassador or ofisottun inkar goijjé dé héçe endilla hoiyé dé Bormar decór mazé honódin añára safe zone dibolla buliyóre support nogoríyum. Añára Borma de Bangladecór dormiyanor mazé habos fonna goijjé dé hé mutabek Rohingya refugee ókkolore Arkan state or mazé joldittú joldi wafes aníbolla buliyóre aros gorír en hoiyóre hítar boyanor mazé hoiyé. Bormar decór hókumotor torfóttun Bangladecór hókumote Rohingya musolman ókkolore safe zone loiyóre wafes loi zaibó hoódde yíanoré añára honódin kobul nogoijjúm en hoiyóre hítara boyan goijjé. Ar Bangladecór hóboror mazé noiya hóbor ókkol lekédde yíanor mazé duni decór dormiyanor buzábuzi golti óit fare en hoiyóre Bormar decór hókumotor torfóttun boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Yían óilde RFA Burmese News or report. Bormar decór hókumotor military ókkole tarár moncá mozin leikké dé 2008or kanunoré bodolibolla buliyóre Mandalay Dayungor mazé ziyán niki Taddawu buli hoiyóre town asé híyanor mazé rastar mazé cót cót pablik ókkol neeliyóre gotá háilla horotal goijjé. Bormar decór hókumotor military ókkole leikké dé 2008or kanun híbaye pablikore honó faida noder. Pablikore faida dede héndilla sóiyi democracy kanun loiyóre mil há de héndilla kanun uggúa lekíbolla buliyóre hítara horotal goijjé. Gotá háilla horotal goijjé dé héçe NLD r hókumotor torfóttun parliament member ókkol uddúa cámil óiyóre horotalor mazé bas diyé. Yían óilde RFA Burmese News or report. Bormar decór hókumotor zulum bordac gorí nofariyóre Bangladecór sára loiyé dé Rohingya musolman ókkolor bútottun 1 lak Rohingya musolmanoré Bacen cóoror mazé Epril macor mazé lóti cúru goríyóre loi za cúru goijjúm en hoiyóre Bangladecór hókumotor torfóttun gotá háilla elan goijjé. Bacen cóoror mazé ehón 23,000 femilire zaga dibolla buliyóre gór duar bañdíyore nal goijjé. Hítaralla buliyóre telifon loi hotá hoi fare fán telifonor hámba ókkol beggúlun nal gorí félaiyé. Ítaralla dhaktorhána ar tuán tán óile hítara sára loibolla buliyóre cyclone center ókkol beggún nal gorí félaiyé en hoiyóre Bangladecór hókumotor torfóttun boyan goijjé dé héçe héndilla hoiyé. Bangladecór hókumotor uñsol tokkar zimmadar ókkole e macór 6 taríkor mazé Rohingya musolman ókkolore Bacen cóorot loi zaibar babote mitin uggúa goríyore mocuwara goríbar asé en hoiyóre Bangladecór hókumotor torfóttun uggúa hókumotor zimmadar zibár nam niki Enamur Rahman buli hoó híbaye goto cómbare hoiyé. Rohingya musolman ókkol 1 lak foijjonto Bacen cóoror mazé loi zaibolla buliyóre gór duar bañdí nal goijjé dé héçe Bangladecór hókumotor torfóttu 312 kurur foijjonto Bangla thiañ hóssa óiye en hoiyóre hítarar boyanor mazé hoiyé. Bangladecór hókumotor torfóttu Rohingya musolman ókkolore Bacen cóoror mazé loi zaibolla kucíc goilleyó Rohingya musolman ókkol Bacen cóoror mazé gile tuánor zoriya yáto faní banor zoriya Rohingya musolman ókkol hótora óibo dé yíanor mazé beca beci dhorar. Ziyán niki Bacen cóor hoó híyan manúic asé dé farattú 30 kilomitar foijjonto dure. Tuán óile yáto faní ban uçíle Rohingya musolman ókkol hótora óibo dé yíanor mazé beca beci dhorar. 2013 mazé Bacen cóor hoó dé zaga híyanor mazé faní ban uçíyore 10,000 eka foijjonto zaga keliyar dhufi gilgói. Yar age Bacen cóor hoó dé zaga híyanor mazé honó manúic zindigi nógoré, híyanor mazé Bangladecór pablik ókkole goru adde muc ókkol soraitó. Yían óilde Dhaka Tribune Newsor report. Bormar decor mazé goto roibare 13 biliyon foijjonto dholaror hédun dam asé dé WY tablet Mondu tuadde Mogwe Dhengottún dóijje. Marecor 2 tarikor mazé Monduttún Angumo zade rastar mazé ziyán niki Wetali buli hoiyóre fara asé, fara híyanor mazé gari ekkán tíyai táke, gari híyanore fulice andasa gorí saik goijjé ar gari híyanor mazé 9 biliyon foijjonto WY tablet ókkol lot faiyé. Lot faiyé dé thaimor mazé andasar uore gari híyanottún 31 bosóijja morotfua uggúare dóijje. Marecor 2 tarikor mazé Mogwe Dhen ziyán niki Ngappe buli hoiyóre thon asé, híyanor mazé 1 biliyon foijjonto WY tablet nicá dóijje. Mondu mazé ziín niki Bormar decor hókumotor torfóttu WY tablet dóijje híin, yar age edún WY tablet dóra no há, iín beggúnottún aró bec dóijje en hoiyóre Bormar decor fulicor torfóttun boyan goijjé. Bormar decottu WY tablet ókkol bainaiyóre atarafor dec ókkolor mazé loizonor zoriya atarafor dec ókkolor mazé beca beci nuksan aiyér. Bormar decottu ziín niki WY tablet ókkol aiyér híin Doin Koriya, Japan, Australia, Bangladec, héndilla oinno oinno dec ókkolor mazé zar. Yián óilde VOA Burmese Newsor report. Arkan Stateor mazé Rohingya Musolman ókkolor uore Bormar decor hókumotor torfóttu zulum goijjé dé asami ókkolore ICC courtor mazé tuli saza dibolla buliyóre OICr dec ókkole beggúne ek abazor sáte faisala goijjé. UAE mazé OICr 40 somottor mitin goijjé dé, mitin híbar thaim furaiyé dé dinor mazé OICr membor ókkole beggúne ek abazor sáte Rohingyar mamlare ICC tuliyóre ziín niki kosúri goijjé dé asami ókkol asé híinore saza dibolla buliyóre ek abazor sáte faisala nama nelaiyé. Rohingya Musolman ókkolore Arkan Stateor mazé Bormar decor hókumote zulum goijjé dé, genocide goijjé dé mamla yiánor babote ICC courtor mazé case kúlibolla buliyóre case yián ehón ICC courtor mazé tuilla asé. Yián óilde Dhaka Tribune Newsor report. Voice of Rohingyar hóborore cúndor gorí diyan di fúinno dé yiánor mazé beca beci cúkuriya. Voice of Rohingyar hóborore saito mone hoilé VOA Rohingyas Daily News en hoiyóre YouTubeor mazé lekíle sai fariba.